nqaj tsis txawj taij dab tsi, tsis txawj taij nyiaj siv li lawm. Mas puab noj li ntawd kuv tu tau puab ib pab 11 leeg no luj no na. Nrad los kuv thaum ua xab maim thaum ub ces tsis paub khav no ces ntsem ntsem no tau ib dlaig nrad. Ces kuv tu kuv cov me nyuam li ntawd xwb os. Luag tej tuaj pum mas luag tas yog kuv noj dab tsi kuv pub dab tsi kuv cov me nyuam luj tag npaum li. Kuv tas kuv tsis pub dab tsi os, kuv txom nyem ces kuv noj mov kuam zaub tsuag, cov me nyuam noj mov ntse dlej ntxuag ntsev xwb. Tas cas es kuv cov me nyuam ho yuav luj yuav phaam luaj. Kuv lub neej ces zoo li ntawd xwb os. Txij nrho li kws kuv cov me nyuam luj tag, ces kuv cov me nyuam pab tau kuv ces kuv tuaj ua dlaim teb nrog no na. Kuv qhov av qhov teb ces yog qhov nrog no na. Qhov av no ces thaum kuv cov teb no, teb no rau pab huv teb huv. Cov av no ces thaum kuv lug caum puj Ntxoov Tswb ua cov teb no na, ces puj Ntxoov Tswb lawm ces kuv thiaj li tau cov av no na. Yog kuv tsis caum puj Ntxoov Tswb ces kuv twb tsis tau cov av no na. Ces kuv ua teb noj ib ncig ntawm lub daim teb no txuj kev li no ces kuv ua sab tom no tsuag ces kuv ho ua sab tod. Kuv cov me nyuam luj tag pab kuv, peb mam li qhwv tau noj zuj zus xwb. Mam li tau mov nplej noj ces kuv ua cov teb no ces kuv tau tsheej txhab mov li. Peb mam li tau mov nplej noj, mam paub tas yog mov nplej qab cag. No kuv lub neej ces li no ces kuv cog, kuv muaj teb tsuag lawm teb, cov teb peb teb chaws Naj Cab no mas cov teb no mas peb khawb nqeeb mas khawb ib dlaim no mas peb ua txug peb plaub cim li lawm. Ua txug peb plaub cim li ces peb muab tso, peb muab tso ces peb cog thoj teb npaum cag mas kuv no mas cog qo npaum cag li lawm, cog tag nrho tej quav nplej mas kaw npua, ntaus npua tuaj rau nrag teb ua xa nas. Ces kuv no pub npua, khawb qos pub npua, kuv tuaj ua cawv, kuv lub neej kuv chiv ces kuv ua li ntawd lauj, kuv lub neej na. Ces kuv aub yag aub tsu ces kuv tuaj ua cawv pub npua los khawb qos pub npua nrag teb. Ua cawv ces no qhwv qhwv tag zug li os. Ua teb yuav tsaus ntuj mam li coj kuv tus, kuv cov ntxhais ces peb mam li mus khawb qos lauj. Khawb tau qos ces tsaus ntuj lawm ces peb mam nce mus rau pem tsev pem lub tshav nyuj thib ib pem na. Ces ua mov noj tag ces kuv cov me nyuam pw tag ces kuv mam li hau cawv lauj, mam li tsuav qos mam nqa dlej mam li hau cawv ces hau cawv ob txum cawv ces mam li muab nphoo tas muab npooj ces kuv mam pw na. Ces tag kis qab qua ces kuv tuaj sawv ua tshais noj, vim peb cov nam tub tuaj ua teb nrog daim teb no. Txog hnub kws yuav mus yuav txug taj laj ces kuv twb tab cub cawv lauj ces kuv cub cawv ces mus pw, mus ua mov noj tag ces peb tub cov me nyuam pw tag ces kuv mam li muab lauj kaub txawb huv ces kuv mam li cub cawv na. Kuv mam cub cawv, Tub tsuag ob txum cawv ces twb tag hmo dua. Kuv mam li pw ib nyuag tsis lug ces no npaum 2 moos ntawd xwb ces lug mus tsev lawm. Thaum cawv mas ib thaum mas yug ob tug peb tug txiv neej lawm ces mam li nog nra neeg ces tom ob lub taub cawv ko ob sab nra neeg ces mam li lug mus tab laj ces mus tab laj, mus tab laj mus zuj zus kuv cov cawv muag tag, thaum cawv twb tsis zoo nqe, cawv mas ib hwj no mas nyuam qhuav yog ob peb nyuag phav xwb. Ces zuj zus cawv muag tag ces ua yuav tsaus ntuj quas tag li lauj, ces mam li mus yuav nyuag xub npum los nyuag roj nyuag ntsev noj lauj, ces mam li lug tsev, lug tsev ces tig hlo maub tuaj nrog teb nuav na. Thaum kuv lub neej ces kuv txom nyem npaum no lawm. Cov luag tej los txom nyem li kuv, txuj kev khwv khwv li kuv hab los tsis khwv li kuv, kuv nyuam xav tas txom nyem dlhau lawm ces rau sab khwv, saib lub neej puas zoo li luag, yus tej me nyuam puas yuav tau nrug luag noj luag hnav li luag. Xav li rau sab khwv, ces kuv lub neej ces thaum tej tsis paub khwv nyaj ces kuv khwv nyaj ces yog khwv li ntawd xwb. Tsis ua cawv, thaum twg yog cawv khaj tsis tau zoo cub ces no ua teb yuav tav su ces no kuv hais kuv cov ntxhais tas, nej ua teb, kuv yuav mus nrhav khoom muag no ces nqis nrog tej hav tej dleg puag nrog tej qab teb. Kuv ib sim neej kuv yeej tsis paub ntshai dab tsi li os. Kuv tuaj leg ces kuv mob mus rau puag nrog tej kwj dleg ces kuv mam li mus ntuv pob tsawb, mus lob pob tsawb ces ntuv tau theej kawm pob tsawb ces ib kawm hab ib nab ces yuav tug tab laj ces lob li hov ces no mam li lug mus tab laj lauj. Tej mo ces mus muab chaw pw pem tsev, tej mo ces sawv ntxuv mus, tej zag mas mus txug pem qub zog lauj. Tsaus ntuj pem tsis tau kaj ntug lauj ces tub ho mus pw pem ib nrab zog lauj. Thaum ntawd peb tub mus nyob nrog nam kev lawm ces mus nrug puj nchav yeeb pw pem tsaug ib nyuag tsis zug ces mam li mus tab laj. Ho tej zag ces kuv nam puj peb tseem nyob ces nam puj nrug ib muag ib thib ces peb mob xav tas ntshe twb yog kaj ntug thaum tsis muaj moos hab ces thaum tsis muaj moos ces saib lub hli xwb las. Li yog poob qho ces pais na. Hli qas hli, qas hli ho pum kev mog. Peb mus txug kev nam Txaj Kuam Yaj Luj Tshav Nyuj ces hli poob qho lauj. Tsis pum kev pais, tsis pum kev pais ces peb mus pw khooj ib nyuag plag pem puab lub nyuag tsev, ces kuv nam peb mam li moog tab laj. Has tag nrho rau nam txiv kwv tij neej tsaa sawv dlawg, kuv lub neej tes li hov. Tam sim no muab, tam sim no kuv cov me nyuam tav nkauj tav nraug tag, muaj tub muaj nyab tag, kuv mam li tseg nrau kuv txuj kev khwv, kuv muab kuv txuj kev khwv, kuv txuj kev ua cawv muag cog qhov ntoo, mus lob pob tsawb nrog tej kwj dleg. Maub nuj nuag ib leeg mas, maub nuj nuag yeej tsis paub ntshai dlaab ntshai tsum, tsis paub ntshai nab ntshai qav li mas. Kuv lub laug li no, kuv mam li muab xov xav mas kuv mam rov ntshai, mam rov tsis tau luag. Tam sim no kuv laug kuv twb tsis tau luag mus nrog tej kwj dleg lawm os. Xov zoj tas moog ib tsam ces moog moog na has tej tug nam nab nkag qos zwg lug, Ib ntsis tej tug nam puj ntxoog los tej tug dlaab tsi nkag qhov zwg lug es laus li nuav lub sab hauv taw has tas ib tsam tes zoo los hov tsis tau luag no, tsam no tej nyuag hav tsawb nrog tej qab teb no kuv twb tsis tau luag nkag lawm. Nws nuav tes kuv kuj tau zoo los kuv nyob pauj thaum ub kuv txwj kev khwv os. Cov me nyuam lug tag tes kuv nyob pauj thaum txuj kev kuv nim mus nrhav pob tsawb lob khoom. Thov twb tsis zoo muag. Tsheej pawg tsib puas. Tsheej pawg tsib nyuag puas. Tej zag mas peb nyuag phav. Muag ib kawm tau peb phav no. Mus zuv ib hnub mas kij tag tag mas tau 10 phav, tej hnub mas twb tsis tau 10 phav, tau plaub tsib nyuag phav. Nws twb tsis tau yuav nyuag roj nyuag ntses noj. Txom nyem tag tag li os, kuv lub neej ces kuv txom nyem puag thaum me nyuam ntsuag lug hab, kuv txom nyem thaum kuv lug yuav kuv tus quas yawg. Thaum ntawd tsis paub khwv, txom nyem tag tag li, lug mus txog hlau qhov ntawd ces peb yuav dlaim teb, peb yuav sab no tag peb yuav dlaim teb nplaj yaj ces zoo zoo ces cov taum los zoo, taum nplej mas koj cog tsob nyuag puav rau qab teb los luag puv qab teb mas txi yuav nrws nrig mas ua teb nyob tsaus ntuj ces mus dle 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 taum, dle tau ib nra neeg txaus neeg thauj, ib kawg rub mam li mus tab laj. Coj muag yuav roj yuav ntses noj, yuav khaub rau me nyuam rau ntawd xwb. Thaum los cas muaj muaj tsuag tag npaum li, yus nim loj loj tej nyuam ho muaj muag no khaub rau me nyuam rau los nyuam qhuav rau los muab pw ces muab hle rau qab tsag ces tag kis ces tsuag tuaj muab tum tag li. Kuv cov ntxhais ua mov noj tag mus pw ces tsuag tuaj muab khau tum noj tag li, tag kis sawv ces khau khi tag li ces mam li rov muag ces tab laj ces mam rov dle taum muag ces tab laj ces mam yuav dlua tsuag los ua li hov ces kuv cov ntxhais tau khau rau ces kuv cov ntxhais mas ntshai tsuag noj ces pw ces muab khau puag pw muab zais mas ntshai li no. Nej ces txom nyem npaum ntawd. Dhau plaws rau qhov ntawd ces no muab Nyab Laj ua luam nyuj luam twm ces no kuv tus quas yawg tas, koj txhob khwv khwv lawm, koj txhob ua qos muag lawm, koj txhob mus loj loj pob tsawb muag lawm, cas kuv mam mus khwv, koj nyob twj ywm. Kuv tus quas yawg mam li mus ua luam nyuj luam twm ces thaum ntawd ces nyuj twm ces koj yuav thwj yuav nqe thwj ces koj muag ces koj laib zoo zoo hab ces no yuav nyuj yuav twm muag ces tus quas yawg yuav tau lug. Thaum mas peb tsis muaj tsheb lawm, peb txom nyem lawm, peb mus yuav puag pem Phu Xab Vam, peb mus yuav puag pas dej ntuab. Qhov txhua qhov chaw mas tej zag mas kuv nrug kuv tus quas yawg mus mas caab xwb, caab lug phom eb lug. Kuv nim nrug kuv tus quas yawg mob lug pem phom eb lug, taj nyuj qus lug, pem vaj ncuab lug, rua phom vaim mam lug tawm khiav. Ua li hov ntawd, cab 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 cab, kuv tus quas yawg ib mas cab tsis tshe cab tsis tshe os, cab tsis tshe cab tsis tshe mas ib ntsug lug tau ntau zog, Vim zaj kub sab rov qab mus li qub hab lauj. Ua li hov ces ib ho paub hais nyaj li hov siv ces ib ua li hov ces txuas ib co me nyuam kawm ntawv ces cov me nyuam kawm ntawv tag ces ib laug lawm hab ces ib tso tseg os. Kuv nim has tas mus ua los nws txiv tas no no laug laug lawm es mus nqug tsis tau tsaj mus cab tsis tau tsaj lawm. Ib su lawm ib tub tsis mus ua lawm tsaj lawm os. Ces kuv lub neej ces xaus li ntawd. Tseem na, no yog tus leej nam tu 11 leeg me nyuam. Twb yog tas pav rau puab tas peb muaj 11 leeg me nyuam hab rau leej kwv tij ho tsib leeg muam no, puab tas mej muaj ob leeg nam los. Kuv yeej xav tas ob leeg nam txhais yug lab me nyuam coob mus ntawd, tab sis peb muaj ib leeg nam ib leeg txiv no na. Twb yog kuv has tas tu tau 11 leeg me nyuam na. Kuv tsis muaj neej muaj tsav, kuv tsis muaj niam tais dab laug ces kuv yug kuv cov me nyuam los ua kuv niam tais dab laug ua kuv neej kuv tsav no, es puab mam hlub kuv no, kuv txhaj muab puab yug tag nrho. Sawv ntau lawm. Ntawd yog ib nrab ntawm peb lub neej xwb, ib qho me me aiv ntawm peb lub neej xwb, tseem tshuav ntau. Muaj zoo sij hawm no mam coj lug pav rau peb sawv dlawg tau noog na. Sib ntsib dlua, peb noj mov yog peb ho yuav moog xav laj kab na. Bye.